الشير كام تكسيهم نار جنت أنا نايمة زفير كيد الشير نشبيرت بمتش مان أري كشتو سيد شيئا بير ساد الشير أوي تكسيهم نلوم أنا نايمة سفير كيد الشير بمليناتن بجوم أري كشتو سيد شيئا بير سار جندي اللومي يان تفتوت اتي دو تمرديش E janë në gjirin tim të ngrot, të ngrohemi të dy bashkërisht. Sa dëshirë kam të kthehem në arë, unë në ime e filtisht. E arën e gjithë botës ti do t'a falë. Kjo bëhet në qasë të shpirë. Por si mund të bëhem, ma thuaj, e arën e gjithë botës ti t'a dhash. Në arë ti kthehesh për mua, kur t'mi hedhësh duart në qafë.